raamistiku, kus me toimetame, ta võib tunduda selline võibolla kohatu sellise teema juures, aga nii või teisiti on meil ikkagi vaja vastata küsimustele, et kuidas me saame riigi IT-poliitikat mõjutada, kes on need osalised, mis on eesmärgid, mis on need raamistikud ja ma proovin see anda ühe lühikese ülevaate teile sellest keskkonnast, kus me vaba vara kasutusel võiksime liikuda. Ma kujutan ette, et kui siia peal vajutada, siis ta läheb käima. Sama või nii. Esimene nimekiri on siis, mis on need mõjurid, mis riigi IT-poliitikat mõjutavad. Kõige esimesena on siis kirja pandud materialiseerunud poliitiline tahe, mis läbi lobitööde jõuab siis heal juhul alati valitsuse programmidesse. Ja miks asjad peavad valitsuse programmides olema, on sellepärast, et kui asjad on valitsuse programmides, siis on suure tõenäosusega nad ka rahastatavad. Ja praegu on just see moment, kus me kirjutame ka järgmise aasta rakendusplaani ja me tahame teha siis sellisel viisil, et siis need parteid, kes iganes võimule tulevad, leiaksid seal paslike lauseid, mis on hea kopeerimise ja vaste tegemisega võimaliks valitsuse programmi kirjutada. Nii et aktiivselt mõtlemist täna ja ma arvan, et meil on väga suur šans meile olulised asjad ka poliitilise tasemel lõpus kirja saada. See loomulikult on meil üldised arengukavad, mis tulevad siis teistest valdkondadest, sest vist ei ole ülearune meenutada, et infotehnoloogia vahendid on kõigest vahendid, nad alati millegi jaoks. Ja mis meie eesmärk saab muud olla, kui ka kõikest lihtsalt arengukavas on ilust sisse kirjutatud, kuidas IT vahendid võiks kasutada, et selles valdkonnas ka asjadest paremaks lähevad. Siis on, võibolla kõik ei tea, on meil olemas selline suurepärane foorum, mida nimetakse informaatika nõukoguks, mis on siis valitsust nõustav kogu, kuhu kuuluvad ülikoolide inimesed, kogukonna inimesed ja sinna inimesed kuuluvad nimelised. Ja Riso kodulehekülpilt leiab sinna viite, seal on kõiksugused nõukogu puudutavad töömaterjalid üle. Ametkond vahelised tööklubid, seda mida me siis teeme riigasutuste vahel, loomulikult me lähtume Euroopa Liidu juhtdokumentideks, milleks siis praegu on siis e-valitsemise tegevuskava, mida koostatakse, mis on kooskõlast, mida on ka kogukonnale saatud kommenteerimiseks ja siis Euroopa Liit hästi jõuliselt tahab edasi minna nimetuse digitaal agendaks, mis siis räägib ühisest digitaalsest turust. Nii et need on siis siin eelkõige üleval need poliitikat mõjutavad raamistikud. Nüüd, kuidas me seda teha saame? Kuidas me saame mõjutada, et asjad riigis toimiksid nii või naadmoodi? Siin põhimõtteliselt on kolm võimalust. Üks on veenmine, et me seletame, et nii on hea. Siis hästi mõjus vahend on raha alati, et kes maksab selle muusika. Ja kui veenmisest ja rahast üksi on vähe, siis on mõistlik kasutusele võtta ka õigusaktid. Et üht teist võib kirjutada seadusesse. Nüüd infoühiskonna arendamisel me oleme lähtunud sellisest printsiibist, et kui infoühiskonnas kõik asjad tehakse mõistlikult ja kõik teevad ühte moodi, siis väga reguleerida pole vaja. Ehk et me siia maailma oleme lähtunud printsiibist, et mida vähem reguleerida, seda parem. Ja selle tõttu kui nüüd vaadatada siis need õigusakte, mis siis infoühiskonnaga veel, siis neid tõepoolest on päris vähe. Meil on digitaalalkirja seadus, meil on avaliku teade seadus, siis on meil vist infoühiskonna teenuste seadus, mis on tarbijakaitse iseloomuga ja vaatavad peaaegu ongi kõik. Ja selles mõttes on meil nagu päris hästi läinud. Nagu sai juba siis nimetatud, on igaaastased rakendusplaanid ja infoühiskonna arengukava 2007, siin on ikka null, on vahet puudu jäänud.
tegelikult 2007-2013. Seal me kirjutasime siis kogu maailma valu nagu kokku, et mis on need teemad, mida infoühiskonna arendamisel on mõistlik ja vajalik jälgida. Ja iga-aastaste rakendusplaanidega, teeme siis kaheaastases perspektiivis, me nimetame ära siis need konkreetsemad prioriteedid, kuhu siis maksumaksja raha suunata. Ja seda tehakse siis sellisel viisil, et kui me näiteks järgmise aasta rakendusplaani teeme, siis me ütleme ära, millised on siis otsustused juba, kuhu 2011. aastal raha pannakse, aga samas me ütleme siis ära ka 2012. aastaks need olulised prioriteedid, kuhu siis ministeriumid võiksid või peaksid oma vahendid planeerima, kaasa arvatud siis vahendid kolmanda sektori ja community tegevuste toetamiseks, et selline on see raamistik. Nad on suhteliselt võib-olla sellised esmapilgul bürokraatlikud vastikud paperid, aga ma soovitan neid lugeda, sest need on tõesti need instrumentid, mis minu mõelest on meil tööle hakanud ja mis sinna nagu kirja pannakse, neid me nagu jälgime, raporteerime valitsusele ja neid raha jagamisel neid asju ka siis arvestatakse. Oli struktuurifondid, vahendid, see oli nüüd päris hea aeg, me päris jõuliselt saime suunata läbi selle, et oli võimalikult lisaks tavapärasele eelarvele ka täiendavalt jagada vahendeid, mis me uutmoodi natuke tegime, et me päris palju kutsusime just nimelt kolmandat sektorit osalema erinevate rahade taotlemisel just selle eesmärgiga, et võimalikult palju asju tulevikus on meie poliitiline tahe, et tehtaks siis community poole, mitte nii väga, et riigiametnikud teavad väga täpselt, mida kõike peaks tegema. Loomulikult nii-öelda back office'i töö jaoks on see vajalik, sellega saadakse niimoodi täna suurepäraselt hakkama. Siin on nii väga lisavahend enam juurde pole vaja anda, küll aga sellega, kuidas siis järgastada või ergutada, motiveerida communityt asju toimetama, siis sinna võiks raha jagada. Miks on vaja siis vaba tarkvara poliitikat? Et osad vaba tarkvara, ja me räägime siis vaba tarkvara põhimõttelt, et toodad vabatud koodiga tarkvara tootmist, tema osakaal, osatähtsus järjest tõuseb. Me räägime uutest hüvitavatest lähenemistest, olgu ta siis pilvandetöötus, pilvraalindus, olgu ta tarkvara pakkumine kui teenus. Kindlasti, sinna on nurga taha ära jäänud, kindlasti me peame, on vaba tarkvara üks minu mõelest päris tõsine ja arvestatav garant ka turvalisusele. Ja avalikul sektor, nagu me teame, siis avaliku vaba tarkvara ja avatud koodiga tarkvara tootmine on selline, ei ole väga determineeritud ja väga juhitav protsess. Liigel lähtub sellest konkreetsest vajadusest, konkreetsest huvist, mis parajasti on. Ta on selles mõttes loomulikum nüüd, aga seda natukene koordineerida, siis oleme veendumusele, et siin on avalikul sektoril teatud roll seda eest vedada ja toetada eesmärgiga, et oleks turul võrdne ja mõistlik konkurents. Nüüd kaks pilti veel, mis ma üles joonistasin, et need on Euroopa Liidu siis avalike teenuste koosvõime raamistikust maha kopeeritud just selles mõttes, et nad iseloomustavad meie tuleviku pilti, kus meil on need liikmesriikmeid on päris palju. Ja soov on siis, et suvalise liikmesriigi kodanikud elektroonilist kanalid kasutades ja igasugused huvitavaid teemasid kasutades oleksid võimelised oma vajadustest lähtuvalt suhtlema siis suvalise teise liikmesriigi administratsiooniga, samamoodi äriettevõtted, loomulikult administratsioonid oma vahel ja lisaks peaks suhtlus käima ka Euroopa Liidu enda administratsiooniga. Ja kui nüüd proovitate kujutada, mill moel sellist koosvõimet on võimalik tagada, siis ma arvan, et siit me näeme, et
just nimelt niisugune avatud lähtekoodiga loova tarkvara on üks võtmetegur, kuidas sellised asjad üldse käima panna. Siis niisugune natukene ka veel natukene niisuguse uhkustamise maiguga pilt ka. Ehk et siin on see arhitektuur, kuidas Euroopa Liit näeb, kuidas peaks teenuse põhiliselt see mudel töötama. Ja siin on meie XT silmnähtavalt ära tuntav, ehk meie praktika, mis me Eestis oleme loonud ja mida me oleme siis, millele meie edu natukene ka tugineb, et seda on mõistlik siis mudeli näeb oppilis kasutada. Mida me poliitikaga saavutada tahame? Tehnoloogilist neutraalsust, noh, see kulude kokkuhoid on nii ja naa. Ehk et alati meil on ühest kohast kokkuhoitud raha mõistlik panuse teise kohta, et alati me tahame saada maksimaalset tulemust, jätkusuutlikust, Eesti IKT sektori toetamist, läbipaistvust, korduv kasutust ja siis peaks Euroopa Liidu poliitikatega ka harmoneeruma. Ja kuidas selleks, kui neil alguses ka ütlesin, on tahtsin kaasa võtta. See on just trükitud selle tarkvara raamist, kui ei laua peale kuna. Et meie, kui oli kolm mõjutusvahendit, üks oli raha, üks oli seadus, õigusloome ja teine oli kokkuleppe veenmine, siis me oleme kindlalt või noh, tahaksime, et enamus asju, siis toimusid ikkagi kokkulepete ja alused. Ehk et me suudaksime olulised ja mõistlikud asjad kokkuleppida, et neid ei pea siis nii väga seadusesse kirjutama. Nii et koosvõime raamistik on see koht, kuhu need põhimõtted peaksid kirja saama. See dokument on meil alati avatud ettepanekuteks. Annab parakuta kipub nii olema, et kui te koostatakse, siis paljud ei ole hetkel vaja. Kui vaja on, siis seal mõned pügalad või mõned asjad tunduvad mitte päris mõistlikud olevat. Nii et ikkagi julgust, kui midagi on ütelda, siis aga saadki kiri teele. Ja nagu Euroopa Liidu reegel, Euroopa Liidu rahade jagamisel, siis kõik, mis Euroopa Liidu raha eest tehakse, siis peab enamuse olema ikkagi